Taon 23 i, nunga jalo Tuhanta, i ma ama na tahaholongan. Molo menurut keyakinanta, keyakinan di hita halak Kristen, dialap Tuhanta na tua-tua i, i ma waktu na terbaik di roha ni Tuhan. Tuhan i do na mangatur sude ngolunta. Didokkon ibana, saonnari ma alap ho, ninna. Jadi Tuhan i do na manontuhon. Molo Tuhan i do na manontuhon, berarti hita harus terimalah. Molo so boi hita mandokkon mauliate Tuhan, ai nang pe dialap Tuhan i, sebetulna ingkon berterima kasih do hita. Alai boha ma dohonon berterima kasih molo dialap Tuhanta sian lambungta na tahaholongi, borat do i. Anggo di buku i dokkon ingkon berterima kasih do suka di dalam duka. I do kan didokkon kan, dalam suka maupun duka kita harus berterima kasih. Alai boi do dimaklumani. Holan on. Molo tung pe lungun rohamuna tingki i, inang, sombuhon hamu ma lungunmuna i. Ai itu ala kemauan Tuhan. Sai anggiat ma jalo Tuhan di hamu las ni roha tu joloan on. Molo lungun rohamuna selama on di parmonding ni anak niba i, saonnari diganti Tuhan ma hian dohot las ni roha tu hamu. Jala nunga terbukti dilehon Tuhan di hamu las ni roha. Selama on sai hudokkon do na jolo tu bapak ni si Jantir asa mangoli pahompu niba on. Hape dung di pudina nga pintor dapot rongkapna. Sai anggiat ma ate Jantir ate. Nah, itu kebahagiaan sian Tuhan i. Jadi molo tung pe dilehon Tuhan i beban di hamuna, dilehon Tuhan i tong di hamu silas ni roha. Sai anggiat ma tu joloan on lam tambai di hamu parjolo hahipason. Dung i angka las ni roha tu joloan on. Las ma rohanta, nang pe dilehon Tuhan tu hamu parungkilon, alai dilehon Tuhan do tu hamu tu joloan on angka silas ni roha. Alai tong do dohononku sampunguan, nang pe songon hata aha warna turut berdukacita ninna. Anggo ahu mandokkon sabotulna, ai anggo hita on ingkon di tingki na i ingkon na tong do tu Tuhan i. Alai songon tata krama ni halak hita turut berdukacita ma sampunguan ate. Sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon di hita hahipason tu joloan on jala sari ni roha. Songon i ma si Jantir ate. Molo dung sahat ho haduan marrumah tangga, asa ingot tu punguan on ate. Masuk tu punguan on dohot mama ate. Nah, Tuhanta ma na mangalehon di hita hahipason tu joloan on. Songon i ma hata sian ahu, tambai dongan. Di asi dohot holong ni rohana boi hita marpungu, apala di bagas ni keluarga ni anggi nami dohot inang boru Tampubolon, songon i anak nami ate si Jantir. I ma di na patuduhon holong na ro sian punguan Hutapea boru bere na adong di wilayah ni Bogor. Alai andorang so hupasahat dope hatangku tu keluarga dison, ahu selaku ketua di punguanta, pasahatonku do tu hita saluhutna hamauliateon ni roha. Tarlumobi ahu sandiri, pada tingki i ndang dison ahu. Alai las rohangku boi do hubereng hamu renta di na laho mandongan-dongani keluarga Siregar on di tingki na masa i. Denggan do mardalan sude ulaon i. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhan. Di sahali nai pasahat tu hita saluhutna, mauliate ma di hita amang, angka inang. Jadi songon i ma di hamu inang. Nunga marliat-liat nangkaning mandok hata songon tanda na dohot parhobas ni roha di parmonding ni boru nami Bapak Jantir. Sada saksi hamauliateonmuna do inang. Molo adong angka donganmuna, adong dongan turimuna, borumuna, beremuna, na laho manungkun, na laho mangalehon hata penghiburan tu hamu, i ma tandana na marsaor do hamu. Jadi siala ni i inang, i ma tu ris na pasahathon hata na uli na denggan songon na patuduhon rohamu inang. Ingot hamu ma inang, dengan harapan tu ari na mangihut, asa unang be sai patak ibu, unang be sai tumatangis hamu. Tu Tuhanta ma tapasahat ia naung pinatupa ni Tuhanta di pangalahona di anggi nami, i ma na dumenggan songon na didokkon ni amanguda Paniroy nangkaning, i ma na dumenggan hamauliateon ma i. Molo tung pe di bagasan arsak hita, di bagasan iluilu, alai i ma na dumenggan. Tuhanta na mandokkon i, di dalam suka maupun duka, tetap selalu berterima kasih. Jadi, saudara, hamu inang, margogo ma hamu inang. Jaga hamu kesehatanmuna, di hamu pe na tong do sai tong di bagasan parsahiton. Asa tong hamu boi na laho parmudmudi on anakta on. Di tangiang do sude na ro. Oh. Oh. Somba. Somba, Bang, saya putus. Ada salah, Bapak. Yang kepada kalian semua, tolong dimaafkan. Udah, itu dari saya. Terima kasih kepada kalian semua. Mauliate ma di hamuna sude. Hamuna sude. Terus. Tapi songon i do, Bang, dari. Ndang holan hape na manaon hape, ndang hape na mangkilala.